Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzeller güzeli Hande Erçel ve yakışıklı oyuncu Kerem Bursin'den en güzel görüntülerini sizler için hazırladık. Kerem Bursin ve Hande Erçel çifti Sen Çal Kadını dizisinde Eda ve Sarıkan karakterlerini hayat paylaştılar. Herkes gibi biz de onları birbirine yakıştırıyoruz. Biz de sizler için onların en güzel ve romantik fotoğraflarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesi